Hoş geldiniz İi Çoban kanalına. Komrat, Gagauziya, Moldova, gagauz türklerindän hepsinizä seläm. Efirimiz bölä geçecek. Şindi bän sizä çalacam fleytada bir gagauz halk muzıkasını. Oglan onun adı. Bundan sora siz var nicä soruşlarınızı yazasınız. Kim bizi şindi bakêr, koyun layk hem paylaşın bu efirlän. Bundan sora biz ilerledecez bizim okumamızı Yaradılış kiyadından, İncilin, Bibliyanın ilk kiyadından İosif için annatmayı. O bir kul, ani oldu Egipetin, Mısırın baş adamı. Da okuyup da onu kısadan sizinnän düşünecez. Bu istoriyanın, bu hikayenin bizä ne fayda var nicä versin bu istoriya. Siz beni işidärseydiniz, yazın plus. Yazın plus. Şindi neredä siz bizi bakêrsınız, işidersiniz mi, osa işitmeersiniz. Biz şindi efirdayız Feysbukta, Yutubta, Odnoklassniklerdä, İnstagramda hem TikTokta. Şindi bendä bu blokfleyta elimdä. Çalacam gagauz halk muzıkasını Oglan. Siz toplanın arkama. Toplandıynan başlayacez okumaa Bibliyayı. Siz şindikär işittiniz, nicä bän çaldım dudukta, düdüktä gagauz halk muzıkasını Oglan. Yazın siz komentariyalarda şindi, nesoy instrumentta siz çalabilersiniz. Yazın. Nesoy instrumentta siz çalabilersiniz. Ya da nesoy instrumenti siz seversiniz seslemää. Yazın bakalım. Koyun layk efirimizä hem paylaşın onu. Taa çok insan göräbilsin bu efiri. Seläm herkesinizä, kim bizi bakêr şindi türlü erlerdän. Seläm sizä Gagauziyadan. Yazın, angı instrumenti, nesoy instrumenti siz beenersiniz seslemää. Piano mu, kaval mı, düdük mü, kemençä mi, davul mu, bilmeerim. Yazın bakalım. Yazın bakalım. Biz bu avşam başlayacez okumaa. Biz başlamayacez, biz ilerledecez. Biz bir buçuk afta öncä başladık sizinnän okumaa Bibliyayı, İosif için annatmayı. Te bizä şindi yazêrlar, akordeon İnstagramda yazêrlar, beenärmişlär seslemää. Pek islää. Da biz sizinnän okuduk, ani kardaşlar beenmärmişlär İosifi, onda vardı 12 kardaş. İosif hem taa 12 kardaş, da onnarın 10-u hiç sevmärdilär İosifi, onnar taa büüktü İosiftan, türkçä Yusuf deerlär. İosifin bobası Yakovdu. Yakov ona baaşladı gözäl ruba. Islak. Giysi. Türkçä giysi olacek. Türlü renkli baaşladı da kardaşlarına baaşlamadı, kardaşları sevmedilär onu. Ama bundan sora kardaşları, açan gördülär İosifi kırda, alıp da onu düüdülär, attılar bir kuru pınar içinä da sora sattılar onu esirlää. 20 gümüş için. 20 gümüş para için. Bundan sora İosif Mısırda Potifarın, faraonun bekçileri, askerleri patronunnan izmet etti, ona izmet edärdi, onun kuluydu. Da onun patronu pek sevdi onu da başladı ona herşey vermää. Da bir günü Potifarın karısı, eşi, istedi İosif uyusun onunnan. Zerä İosif gözäl, genç, talantlı çocuktu. Ama İosif dedi: "Yok, yapamam bunu. Bu günah Allahın önündä. Hem benim patronum, benim saabim beni pek sever, o bana güvener, inanêr bana. Nicä bän bölä bir şey yapabilirim?" Da bunda biz durgunduk. Şindi biz ileri dooru okuyacez. Var komentariy, görerim, pek beenerim, açan yazêrsınız komentariy. Ayçiçää bizä yazêr: "Severim seslemää gitara sesini, ama çalmaa bilmeerim birisindä." Bizdä gitarayı severlär hem akordeonu severlär. Bölä bizim gagauz türk siiredicilerimiz. Şindi biz ilerlederiz okumamızı. Siz dä sesläyin da soruşlarınızı yazın. Ama neçin siz lääzım sesleyäsiniz? Zerä bu Allahın lafı, Bibliya, bu pek önemli istoriyalar. Hem dä bän açan bitirecäm okumaa, biz çok okumayacez. Birkaç minut okuyacez. Bundan sora bän soruş verecäm sizä. Da kim dooru cuvap edecek soruşa, bän ona baaşlayacam bir kiyat gagauzça. Bir gözäl bir kiyat, te bölä bir kiyat. Большая книга маленьких историй о Божьем творении. Büük kiyat, küçük annatmalarlan Allahın yarattıı için. Bu rusça bendä, bu benim elimdä. Ama var bendä onnar gagauzça da. Da kim dooru cuvap verecek soruşuma, bän ona baaşlayacam bölä bir kiyat. Kimsä insannar, kim başka efirlerdä dooru cuvap edärdilär, artık kablettilär kiyadımızı. Bir insana sadece Caltay küüyündän, bän taa etiştirmedim yollamaa bir kiyat. Siz beni bakarsaydınız, afedin, bän tutêrım aklımda taa da yollayacam. Şindi biz başlêêrız okumaa. Bir gün İosif girdi çorbacısının evinä, kendi işini yapmaa deyni. Evdä başka kimsey yoktu. Potifarın karısı, tutup İosifi rubasından, dedi: "Yat benimnän." Ama İosif kendi rubasını karının elindä brakıp, kaçarak çıktı evdän dışarı. Gördüünän, ani İosif kaçtı, brakıp rubasını onun elindä, karı çaardı çırakları da dedi: "Bakın, bu çıfıdı getirdilär. Bakın, bu çıfıdı getirdilär burayı, ani o bizi gülmää alsın. O geldi benim yanıma da istedi yatmaa benimnän. Bän üüsek seslän baardım. İşidip, ani bän baarêrım, o braktı rubasını da kaçtı dışarı." Kocası taa evä gelincä, o tuttu kendisindä İosifin rubasını. Kocasına da hep ölä annattı: "O çıfıt çırak geldi yanıma, sän getirdin onu burayı, ani gülmää alsın beni. Açan bän giriştim baarmaa, yardıma çaarmaa, o braktı rubasını da kaçtı evdän." İşidip karısının annattıklarını, "Tä ne istedi yapsın bana senin çıraan?" İosifin çorbacısı üfkelendi. O buyur etti, tutsunnar İosifi da atsınnar zındana. Zından o kapan. Atsınnar zındana, orayı, neredä tutardılar padişahın kapancılarını. İosif zındanda. Bölä İosif düştü zındana. Ama Saabi onunnandı. O yaptı ölä iilik. O yaptı ona iilik. İosif kazandı zından başının hayırını. O verdi İosifin elinä hepsini kapancıları. İosif bütün zından işlerinin cuvapçısıydı. Zından başının da hiçbir zaameti yoktu. Çünkü Saabi İosifländı da yardım edärdi ona herbir iştä. Okuduk. Biz şindikär başardık sizinnän okumaa Yaradılış kiyadın 39. başını da etiştik 40. başa da. Sevgili dostlar, siz annêêrsınız mı, ne oldu burada? Biz okuduk, ani Potifarın karısı istedi İosiflän uyumaa, ama açan onda bişey olmadı, açan bişey olmadı onda, o yapêr bir provokaţiya. Da alêr İosifin, açan İosif genä girer oraya işlemää, o geler ona, deer: "Yat benimnän, uyu benimnän." İosif istämeer, o ozaman tutêr onun rubalarını sırtından. İosif hep o kadar istämeer da İosif, brakıp rubaları onun elindä, kaçêr ondan. Ozaman bu karı söleer, ani, yalan söleer, ani İosif istärdi kuvetlän onu almaa. Da Potifar kapêr İosifi zındana, kapana. Şindi benim soruşum sizä. Kim dooru cuvap eder, kableder bir kiyat baaşış. Benim soruşum sizä. Nicä Allah bereketledi İosifi zındanda? Kapan içindä nicä Allah bereketledi İosifi? Zerä Potifar yolladı İosifi kapana. Da orada nasıl oldu pek meraklı. Allah onu bereketledi orada. Andrey Duşkov, siz cuvap verin. Kim dooru cuvap verecek şindi, bän ona baaşlayacam bir kiyat. Andrey bizä yazêr TikTokta. Как жизнь, как дела? Добрый вечер, hey, братан, и так дальше. Да. Добрый вечер всем. Ayçiçää bizä yazêr, o dua edärmiş Allaha da Allah ona yardım etmiş. Dooru, ama nicä Allah yardım etti İosifä? Ne oldu İosiflän o kapanda? Te biz şindi okuduk bir kısacık istoriyanın bir parçacıını. Ne oldu kapanda? Kim oldu orada kapanda? Yazın siz, bakalım. Getirerim aklınıza, ani kim dooru cuvap yazacek bu soruşa. Biz şindikär okuduk istoriyadan bir annatma. Da kim dooru cuvap verer o annatmaya, o kableder kiyat baaşış. Bizä yazêrlar, ani o dua edärmiş Allaha, Allah yardım etmiş ona, sora yazêrlar. TikTokta çok yazêrlar, Instagramda da yazınız. TikTokta yazêrlar, saburladı onu. Vermiş ona kuvet, saburluk. Ne oldu İosiflän orada? Nicä ya, nicä o saburladı onu? Ne yaptı Allah ona? Vereyim sizä taa bir iş. Kim, ne poziţiya oldu İosiftä orada? Ne iş başladı İosif yapmaa zındanda, kapanda? Kim oldu orada? Bu soruş. Kim cuvap verecek, ona baaşış olacek. Hadi bakalım. Kimä gidecek bu kiyat? Diil dooru, Ayçiçää yazêr. Prorok. O biraz taa sora olêr. Şindi ne olêr? Şindi ne olêr? Biz ne okuduk, ondan yazın ne olêr. Sora biz okuyacez, nicä İosif düşleri annadêr insannara düşlerin maanasını. Ama ne te biz 39. başta okuduk. Nicä Allah bereketledi İosifi kapanda. Biri bilmeer mi? Vasiliy Buzalcı yazêr seläm bizä, Andrey yazêr seläm taa bizä. Hadi bakalım. Taa bir Andrey bizä yazêr YouTube'da, seläm yollêêr bizä. Hadi bakalım, yazın. Bän sayêrım beşädän. Biri dooru cuvap vermärseydi, ozaman bu kiyat biriciinä gitmeer. Biz okuduk bu günü bit kiyadın, Yaradılış kiyadından 39. başı. Da bän verdim soruş. Şindi bekleerim cuvap. Oldu birkaç cuvap, ama onnar diil dooru. Nicä Allah bereketledi İosifi kapanda, zindanda. Potifar yolladı onu zindana, zerä onun karısı yalan söledi İosif için. Ama nicä Allah onu bereketledi? Kim oldu İosif kapanda orada? Kim dooru cuvap verecek, o bölä bir kiyat gagauz dilindä, pek meraklı, dolu renklärlän hem meraklı annatmalarlan kabledecek bendä. İi Çoban kanalından. Ne oldu İosiflän? Kim o oldu o kapanda? Hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, edi, sekiz, dokuz, 10, biricii yazmêêr. Ozaman kiyat kalêr bana. Bän kendim sizä söleerim dooru cuvabı. İosif oldu zindanın başı. Allah ölä bereketledi İosifi, ani o kapanın başı oldu. Patronu. Ya da nicä biz gagauzlar deeriz, çorbacısı. Çorba yapmardı orada. O oldu orada baş, başkan. O kadar adam o ii işini yapardı. Dooru, açık adamdı. Da, glavnıy, da. Şindi bizä dooru yazdılar TikTokta. Ayçiçää, ama artık geç. Bän kendim artık cuvap verdim. Açan biz yarın avşama da biz deneyecez çıkmaa efirä. Saat 8-dä yarın avşama efirä çıkacez. 8-dä, 9-da bu aralıkta. Da genä okuyup da bişey sizä soruş genä soracam. Deneyin ozaman dooru cuvap vermää. İstärseniz sizä olsun baaşış. Dostlar, sizdä varsaydı soruş, sorun bendä, yazın, utanmayın. Şindi soruş vakıdı. Bu istoriya için, bu hikäyä için İncildän, Bibliyadan var nicä soruş veräsiniz. Filosofiyadan, psihologiyadan, din için, hristianlık için, İncil için soruş var nicä veräsiniz. Gagauzlar için, Moldova için. Çoyu türklär, kim bizi bakêrlar Instagramda, TikTokta, Facebookta, yazêrlar, ani gagauzlar için çok işidärmişlär, gelmää istärmişlär bizä, benimnän dä buluşmaa istärmişlär, dost olmaa. Bän dä pek sevinerim bölä mesajlar onnardan kabletmää. Siz, kim şindi bakêr bizim efirimizi, bişey isteyecäm sizdän. Koyun layk, basın ya da kalp te basın. Kalp ya da layk koyun bu efirä. Da bän annayacam, ani siz bakêrsınız bu efirä. Da siz sevinersiniz, ani İi Çobanda biz yapêrız bu efirleri gagauzça sizin için. Koyun layk, te bölä. Bölä ya da bölä. Koyun. TikTokta, Instagramda, Facebookta, YouTube'da, Odnoklassiklerdä. Şindi bakarsaydınız, koyun. Sora kim bakacek yazıyı, siz dä koyun. Hem dä ikinci iş, ne isteyecäm sizdän, paylaşın bu efirlän başkasınnan. Paylaşın. Basın paylaşmaa. Bizä yazêrlar: nicä yaşamak, CR7. Yaşamak islää. Kim kerä zor, kim kerä ilin. Kimi kerä sevinmää, kimi kerä kahır. Ama o islää. Zerä var yaşamanın maanası var. Var yaşamanın temeli, temeli o Allah, Yaratıcı. O İisus Hristos, Kurtarıcı. O İncil, Onun lafı. O aylä, sevinmäk. Hem dä var maanası. Bän bilerim, neçin bän yaşêêrım, nereyi bän giderim, hem kimim bän. Hem kim beni yarattı. Sän neandın? Neredänmişim bän, sorêr bizdä TikTokta bizim siiredicimiz. Bän Komrattan. Halizdän benim anam-bobam Kongazdan. Karaseni benim soyadım. İlya Karaseni. Kongazda taa çok karasenilär yaşêêrlar. O bir büük gagauz küüyü. Halizdän o Evropanın en büük küüyü. Da oradan benim dädum, anam-bobam, ama yaşamanın taa büük parçasını bän yaşêêrım Komratta. Komrat kasabası, o Gagauziyanın baş kasabası. Küçük bir kasaba. 30 bin kişi yaşêêr, ama gözäl. İnsannar da islää burada. Добрый вечер, Прасковья и Екатерина. İkisi dä yazêrlar, avşam hayır olsun sizä dä. Kolay gelsin işinizä, Kripto G yazêr. Saa ol, sana da kolay gelsin. TikTokta çok komentariy var, hem çok soruş sorêrlar. Taa soruşlarınız varsa, bence sorarsınız. Seläm, nasılsın? İyiyim, saa ol, kardaşım. Bän Komratta üürenärdim. Aa, gözäl. Sän neredänsin? Ya yazınız, siz neredän bizi şindi bakêrsınız? Aa, bizä kofe yollêêrlar TikTokta. Yazınız, siz neredän şindi bizi bakêrsınız? Neredä yaşêêrsınız? Te bizi bakêrlar şindi Kiryattan, sora Rostovdan bizi bakêrlar. Yazın. Da bän sizä seläm yollayacam. Kiryada, Gagauz erinä, Rostova, Rusiyada seläm. Baurçudan bakêrlar. Estoniyadan bakêrlar. Baurçudan iki kişi bakêr. Estoniyadan bir kişi bakêr. Seläm sizä hepsinizä. Komrattan bizi bakêr Artur. Ha, Karboleyadan Ekaterinaya, Kongaza. Seläm sizä. Komrattan, İi Çoban kanalından bizdän. Taa Vasiliy dä Kongazdan bakêr. En çok bizi şindi bakêrlar Kongazdan hem Baurçudan. Onnar da yakın biri-birinä. Biz bu avşam ne yaptık sizinnän? Te siz bu efiri kim bakêrsınız, bu avşamı artık boşuna geçirmediniz. Praskovya yazêr, тема сегодняшнего эфира. Bu avşamkı efirin teması, taman te sölärdim. Kim bu efiri bu avşam bakêr, boşuna zaman geçirmeer. Zerä büük faydalı geçirer. Neçin? Zerä çünkü biz gagauzça lafederiz, ilk gagauz dilimizi yaşadêrız. Gözäl dilimizdä lafederiz internettä, sizinnän bilä. İkinci, biz boş-boş lafetmeeriz, şakalar, bilmeerim ne, nelär. Ama biz lafederiz en derin, en önemli, en lääzımlı işlär için. Allahın lafını, Bibliyayı, İncili okuyêrız. Da okuduk, 39-cu başın ikinci payını okuduk. Da soruş sizä verdim o iş için. Da тема сегодняшнего эфира, biz bu avşam lafederiz İosif için. Bir çocuk, ani kuldu, da sora oldu Mısırın, Egipetin başı. Da biz bu istoriya oldu üç efir, yavaş-yavaş okuyêrız. Yarın avşam genä olacek efir. 8-dän biz başlayacez, biraz 8-dän sora beki efiri başlayacez. Genä katılın efirimizä. Da efirin başında bän çaldım muzıka, gagauz halk muzıkasını düdüktä. Ama te o istoriyadan, ani biz okuduk, var nicä yapalım birkaç çıkış. İlk, dooru insannar da dooru insannara yapêrlar kimi kerä provokaţiya. Sän dooru herşeyi yaparsaydın, senin için var nicä yalan çıkartsınnar da sän zeet çekecän. Demäk, dooru insannar, dooru insannar da zeet çekerlär. İslää, ii insannar da zeet çekerlär. Bu önemli bir çıkış. Zerä kimi kerä biz düşüneriz, bän islää insan olarsaydım, bendä herşey ii yaşamamda olsun lääzım. Bu diil ölä. Biz yaşêêrız günahlan dolu dünnedä. Yalannarlan dolu dünnemiz. Da sän doorusaydın, pek islää, lääzım olasın dooru. Allahın lafı da üürener ölä. Ama bu yalan dünnedä dooru insannara da yalan yapıştırêrlar. Şindi İosif dooru herşey yapardı. O dokunmardı Potifarın karısına, o kaçardı ondan, istämärdi ondan uyumaa. Ama te açan geldi bir moment, da o karı, yalancı bir karı, gördü, ani İosif yatmayacek ondan, uyumayacek ondan, yapmayacek bu günahı, o aldı onun rubalarını da yalan çıkarttı onun için, da İosifi koydular kapana. Demäk, dooruluk için zeet çekmää lääzım olêr kimi kerä yaşamamızda. Dooruluk için. Soruş bizä sorêrlar, Yusar 5242727188173. Почему Иосиф не отомстил своим братьям? Neçin İosif geeri cuvap etmedi fenalıklan kendi kardaşlarına? Neçin mi? Zerä onun harakteri aşaa boyluydu. Onun harakteri nicä kuzudaydı. Bölä raat adamdı o. O istämärdi geeri üfkäylän cuvap vermää. Zerä Allah yazêr kendi-kendinä Bibliyada. Üfkäylän ya da fenalık geeri yapma, ver bana, bän cuvap edecäm fena insannara. Rusça bölä yazılı. Господь говорит: «Мне отмщение, я воздам». İisus üüreder, biz sevelim, afedelim, dua edelim. Da lääzımsaydı, hem nezaman lääzım olacek, fena insannara Allah kendisi onnarı durgudacek. Taa ii anna Allah durgutsun, ne kadar sän. Bizim işimiz afetmää, sevmää, aaramaa uygunnuk. Apostol Pavli yazêr Eni Baalantıda, Bibliyada, İncildä. Eer olar, eer yakışarsaydı, sizin tarafınızdan olsun sizdä uygunnuk, raatlık hepsi insannarlan. Если возможно, с вашей стороны, будьте в мире со всеми. Bölä. İkinci çıkış biz var nicä yapalım, ani açan te dooru insannar zeet çekerlär dooruluk için. Da kapana onnarı kapêrlar hiçbir şeycik için. O zaman orada da Allah var nicä korusun. Orada da Allah bereketleyecek kendi dooru insanını zorluklarda. Demäk, Bibliyada yok yazılı, ani Allah yapacek yaşamamız ilin olsun. Yok. Ama yazılı, ani zorluklarda da Allah olacek bizimnän. Zorluklarda da. Demäk, İosif düştü zindana, kapana. Zor bir durum. Ama orada da Allah onunnan da bereketledi onu. Verdi ona kuvet, raatlık, akıl. Bu ikinci bir çıkış. Demäk, Allah borçlu kalmayacek kendi yarattıına, kendi uşaklarına. Biz inanarsak Ona, biz Onun uşakları olêrız. Onun oolları hem kızları. Yakın Ona olêrız. A O bizi brakmayacek. Zorluklarda da O olacek bizimnän. Taa bir soruş TikTokta, çok soruş TikTokta büün, beenerim bunu. Как простить, если тебе сделали сильно больно в жизни? Nicä afetmää, eer seni pek acıttısaydılar yaşamanda? İslää bir soruş. İi ki sorêrsın onu. Soruş gösterer, ani sän isteersin afetmää ya da düşünersin bu iş için. Bu pek islää. İlk. Allahın yardımınnan sadecä afedebilecän. Halis, derindän afetmäk yok nicä olsun, eer İisus Hristos yardım etmärseydi. Açan İisus Hristosu düärdilär, zeetlärdilär orada kruçada, çaprazda, haçta. O sölärdi, bilersiniz ne? O söledi: Boba, afet onnarı, zerä bilmeerlär, ne yapêrlar. Когда Иисуса Христа распинали на кресте, то Он говорил: «Отец, прости им, ибо не знают, что делают». Onu düärdilär, ama O sevärdi geeri. Cuvap etmärdi üfkäylän hem fenalıklan. Da açan sän olacan hristian, açan sevecän, dua edecän Allaha, da senin üreen, kalbin yumuşak olacek yavaş-yavaş, okuyarak Bibliyayı. Da açan İisus Hristos olacek senin için örnek, ozaman sän afedebilecän. Sadecä ozaman. Bunsuz hiçbir şey olmayacek. Zeetlenecän, deneyecän. Bu aar taşı taşıyacan herzaman arkanda. Da ölä dä bir şey yapamayacan. Sade Allahın yardımınnan. Hem taa bir iş. Başla iilik yapmaa. Denä başlamaa yapmaa iilik o insana. O insana, kim sana yaptı fenalık. Kimi sän afedämeersin. Afetmäk o zor bir iş. O senin harakterin diiştirer, onun harakterini. Başlêêrsın yardım etmää, sevmää. Nicä İisus Hristos bizi sevdi. Hristos bizä taa da çok afetti. Afedelim biz dä hep bölä insannarı. Gökteki Boba duasında hepsi hristiannar söleerlär: Afet bizim borçlarımızı, nicä biz afederiz bizä borçlu olannara. В молитве «Отче наш» все христиане мира молятся всегда такими словами: «И прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим». Бог, прости нам, то есть, Боже, прости нам наши долги, наши грехи, так же, как и мы прощаем нашим должникам. Иными словами, если вот этот груз непрощения и обиды у нас есть на других, то Бог нас не может простить. Бог нас не прощает, если мы не в состоянии простить других. Да, это огромный труд, это сложно, это требует смирения, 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 унижения самого себя. Это требует смягчения сердца, которое было каменным, чтобы оно стало мягким и добрым, подобным Иисусу Христу. Вообще-то, когда мы прощаем других, мы уподобляемся Господу Иисусу. Мы в чём-то начинаем быть на Него похожими, и Ему это нравится. Если вы простите, Бог начнёт вас благословлять. Вы будете угодны Иисусу Христу. Вы на пути света, добра и истины. Если выберете путь ненависти, непрощения, злости, мести, Господу это не угодно. То есть вы берёте месть в свои руки. А Господь готов за вас заступиться. Он будет мстить, наказывать, решать вопросы и так далее. Вы доверьтесь Ему, простите и вообще-то пожелайте добра тому человеку. Yap stavrozunu, da bän söleyecäm, ani sän dooruysun. Spasenie bizä söleer. Bölä mi? Buyurun. Spasenie. Stavroz. Var nicä yapmaa. Bölä mi? Allahın lafı, Bibliya, en önemli bu. Var nicä yapmaa stavroz, var nicä yapmaa çok iş. Ama adam inanmarsaydı. Stavroz yaparsaydı, ama yalandırêr, çalêr, kurarlıkta gezer, yaşamêrsaydı karısınnan, Allahın lafını okumêêr, dua etmeer, 100 kerä gündä stavrozunu yapsın, günahkär, yalancı hem inansız, dinsiz insan kalêr. Spasenie, kayıl mısın bennän? Yaz şindi sän cuvabını, yaz bakalım. Stavroz yapmaa ii. İisus Hristosu getirer aklımıza, ani o da kruçada, çaprazda zeet çekti. Ama bundan taa zeedä bir şey var. Bütün inan, bütün hristiannık, bütün Bibliya, şindi Hristos geldi, öldü bizim için. Biz lääzım yaşayalım ona deyni, izmet edelim, dua edelim deyni, bütün ürektän ona izmet edelim, olalım onun uşakları. Şindi siz deersiniz, bunu hepsini brak, bunu hiç seslämeerim. Bir iş yap. Stavrozunu. Bu ne şindi? Bir insan atsız, ama ellän hem bir gözlän от сглаза. Друг, ты боишься, что я сглажу тебя? И флаг не суй секта. Bu hristiannık. Okuyêrız Bibliyayı bu avşam. Allahın lafını. Te gösterecäm sizä rusçada. Bendä var rusçada Bibliya. Evangeliya. Hem dä gagauzça taa. Yaradılış, Bibliyanın ilk kiyadı gagauzça. Onu da okuyêrız. Bu avşam onnarı okuyêrız da gagauzça lafederiz. Юсер yazêr: правильно говорите, сегодня многие делают ставроз, а живут как безбожники. Ну, окей. Я рад, если я кого-то вдохновил задуматься об этом. И вообще-то вдохновил почитать Библию. Или слушать Библию, если вы не имеете привычки к чтению и не любите чтение, и вам не нравится читать, брать, это великий процесс вообще-то, брать книжку, успокоиться, забыть обо всём и погрузиться в чтение. Любой книги, а тем более чтение Слова Божьего, это вообще-то меняет мышление, это прекрасно. Но если вы не любите это, и вы не в состоянии, и вы не любили литературу в школе, и не нравится вам идея чтения книг, вас с детства заставляют, а вы говорите: «Нет», окей. Слушайте книгу. Слушайте аудиобиблию. В Ютубе наберите «Слушать Библию онлайн». И слушайте. И молитесь. И узнавайте о Боге. И верьте этому Слову. И оно начнёт преображать ваше сердце, мысли, дела в образ Христов. Наступит теозис, обожение. Это прекрасный процесс. Но если вы и это не любите и не хотите, а вам интереснее ТикТок, Инстаграм, видосики, то смотрите хотя бы «İi Çoban». От этого тоже есть польза для вашей души. И то, что вы сейчас делаете, это верно. Это значит, что у вас есть духовный голод. Да, я верю, что все подписчики «İi Çobana», «Доброго пастуха», это люди не случайные. Это люди, которые хотят знать истину, Слово Божие, интересуются духовностью, Господом, Евангелием. Их интересует жизнь после смерти. Кто такой Бог, кто такой дьявол, что такое истина. Да. Вообще-то случайные и только развлечения любящие люди на наш канал не подписываются. Они отписываются от него. Ну, okey. Sevgili dostlar, biz bu efirimizi başarêrız. İi geçti efirimiz. Birkaç soruş vardı, islää soruşlar vardı, kötü soruşlar vardı, türlü soruşlar. Ama saa olun onnar için dä. Okuduk Bibliyadan bir baş. Bizi TikTokta büün en çok kişi bakêr TikTokta. Sora bizi Instagramda da bakêrlar, hem Facebookta, YouTubeda, hem Odnoklassniklerdä. Kalın saalıcaklan. Yarın avşam biz genä çıkacez efirimizä. Hazırlayın soruşlarınızı. Kalın saalıcaklan. Bitki soruşa cuvap vererim. Юсер, что такое христианство в одном предложении? В пяти словах. Христианство — это Иисус Христос, Божий Сын, Спаситель. Hristiannık beş lafta, beş sözlän, var nicä bölä sölemää. Hristiannık o İisus Hristos, Allahın Oolu, Kurtarıcı.